Sandera koosseisu juurde ka varsti tuleme. Aga alustuseks vaatame, kuidas Sander Lahel läheb täna ja täna läheb nii, et paneb ta palli otse üle otsa joone ning tipus number 27 Maites Männilaan, ehk siis natukene on ikkagi Košuhovski traditsiooniliselt kavaldanud küll, nüüd tursab väga vabalt selle palli kastis ja lööb kohe ära teisel minutil. Ei oleme seda mängu veel 100 sekundit isegi nautida saanud, kui juba kaitseliinis suur prohmakas Kuressaare selle läbi laseb. Tur väga vabalt palli saab, see mingisugune kommunikatsiooni viga oli, keegi talle peale ei läinud ja paneb Eesti koondisane selle palli võrku ka. Ja unelmate algus see vaidel on. Vaju nurdab palli tagasi kasti, mööl selle uuesti puhastab, aga Rasmus Saar nüüd ise läheb löögile ja kõik teised pallid praegu Paidele kukuvad ja veel üks ja nüüd teib issab löögile, aga nüüd Mosnikov siin jälle vasakule paremal äärel Jönning Larseni vastu. Sanne, veel kord Mosnikov on selle meeskonna, no, jao. Lubega nüüd saab löögile, päris hästi, Sanne. Raame saab veel kord löögile ja Karofelt selle asjalt. See on kolmapäeval. See on Flora vastu. Laht on olemas koht ja lööb ja pall lahti ja Kriisa. Küsivad Kuressaare mehed seal küll. Teibis võtab hästi palli maha. Läheb eemalt löögile ka. Oi kui hea löök, aga Tur. Lubega. Ja Saar lükkab Lubegale täpselt ette. Lubega üks ühele hästi libistab selja tagant. Kas Sander Laht on rünnakult appi tulnud? On küll ja Laht siin päästab praegu. Mosnikov paremal äärel Sanne tõuseb ja aitab rünnakult vedada. Läheb kasti, leiab jälle täiesti üksinda Edgar Turri ja 2-0 ja täpselt sama koha peal praktiliselt Turr. Teist korda selles mängus üksinda jääb ja seekord kavala pehme mõnusa tõstega Edgar Turr ja saadab tervitused ka lähedastele. 30. minutil just öeldud oli, Kuressaare on enda mängu ründefaasis ka käima saanud, aga Paidel ei ole palju vaja ja praegu Edgar Turr mängustel on täna ka poole ja saabudes midagi Saha Vaikole ikka öelda. Teibis läheb löögile ja tundus juba, et ilmselt sest Saar lööb palju auti ja nüüd salist, et sender tahab osti. Seal Traame võtab teiselt poolt palli vastu tänulikult. Kütab aga uue karistusalasse veel ja nüüd Lubega ja paneb 5 meetri joone pealt üle. Vaiknenud neil hetkel, kui ta ei löö peale ja kui ta ei löö väravad, siis muidu teda mängus väga palju näha pole olnud. Teisi ründajaid rohkem, oi kui hea saliste löök. Eemalt tuleb, natukene tegi palli õhust rikke ka, aga Karofelt tõrjub ja nüüd Mosnikovi löök. Seal mingisuguse pildi välja, mis aitab tõde jalule seada. Saliste, veel üks pall värava ette Traame ja toob ka selle Karofeld ära. Laht. Viib Männilaanele. Männilaanele on seal juba variant tekkimas. Tuleb ja tuleb ära! Matjas Männilaan praktiliselt null nurgalt. Paneb 250. Premium liiga kohtumist tegema Mait Toomi küljalt selle palli võrku ja toob Kuressaare mängu tagasi. Ühel pool platsi päästetakse, mida päästa annab. Küldab tutkioonelt, küldab Karofelt suurepärase tõrjega ära ja siis Männilaan on teisel pool. Ja üks on tagasi ja nüüd meil on vägagi mängu. Karofelt. Seeman laseb seal üle jala. Turr. Nüüd kübara trikki jahtima, ei. Uuesti Mosnikovile. Terav tsenderdus. Mööl. Mosnikov veel. Igast rünnakust on näha, kui olulisel kohal. Sergei Mosnikov on ja Lubega. Ja Karofelt jälle ennast ette sinna säti. Kaldman särki seljast tirida. Sören Kaldma ju ka aastaid. Kolm hooaega, 2017 kuni 2019, just Paide linnameeskonnas mängis. Ja teibis seal väng vinge soolo. Saliste. Oi kui hästi teibis nüüd pöörab ära ja tuleb ka ja sahiseb seal esimeses postis. 65. minut ja teibis suurepäraselt keerab ennast kaitsest vabaks. Ühe puutega on tal
tühi tee ees väravani ja seal võis olla ka mingisugune rikoshet, tundub, sest Karofeld kukkus kuidagi teisele poole. Salistele ilmselt siin väravasööd tuleb. Laht. Lööb peale ja lööb! Ja lööb ära! Kas selle saab Rauno Tutk endale või selle saab Sander Laht endale? Pigem vist Tutk paneb selle rinnaga 2 sentimeetri pealt kenasti üle joone ja oi, kui kiirelt kohe jälle vastu tuleb. Sander Lahe karistuslöök. Ilmselt oleks ise ka vist sisse läinud, aga Tutk teeb kiindlaks, et see ikka päriselt ka läks. Ja me oleme saanud sellisest... Oosti siin paremal äärel. Mohamed Sanne. Vega natukene kõksib. Ja pääseb löögile ja seal on pall lahti veel. Mängu ja Andre Frolov ei ole ikka sooja tegema läinud. Saliste ja rusikaga toob Karofeld ära. Piirdunud ka vaid ühe kollase kaardiga, see tuli Sören Kaldmale selle Mait Toomi konflikti eest. Lubega pääseb kriisast läbi ja neljas ja kas nüüd otsustatakse lõpuks mäng ära. 72 minut ja Edrissa Lubega lööb oma hooaja 13. värava. Ja uuesti pääseb Paide 2 väravalisse eduseisu, mis näiliselt on turvaline, aga nad on näidanud, et mitte väga täna. Lubegal on olnud täna võimalusi, lõpuks tuleb üks ära ka. Suunab selle palli sinna taha posti ja vaatame, tuleb ka kohe vahetus. Kevin Kauber, kella asemele tuleb, kas Lubega lööb ja saab selle sama hoo pealt kohe pingile ka tulla, tundub nii. Läheb vasakuga lööma ja lööb hästi, aga Karofeld püüab. Siis lõpuks viskab, aga tuli ikkagi tagasi väljakule. Ja tuleb peal löök ka. Tõstab mõnusa pehme tõste sinna turri suunas. Aga praegu Kuressaarel oli vahelduseks üks väike võimalus tekimas, aga siin Tutk ja juba tuleb teisele pool väljakute. Karofeld tõrjub. Kauber lööb ja see on penalti. Kauberile seal löögi hetkel tullakse jalgadesse sisse. Rinken väga kiirelt ja konkreetselt näitab penalti punkti suunas ja siin ei ole. On muidu väga hea penalti lööja, aga tegemist. Ja paneb siin alla nurka. Karofeld hüppab teisele poole ja 5-2. Edgar Turri kübaratrikk on Paide linna meeskonda. Tüürimas võidule FC Kuressaare üle, mis oleks neil juba 15. järjestikune võit Kuressaare vastu. Ehk siis päris mitu hooaega ei ole pidanud Paide Kuressaare vastu platsilt lahkuma. Raame, esimesed 90, sel mehele täna Premium liigas tulevad. Pärast neid vahetusi võime öelda ja Kauber ja jälle suluseisus. Ja Kauber on jälle suluseisus. See mees minutab vaikselt juba siin Alvaro Moratat. On pingilt tulnud, 2 on löönud ja mõlemad on sulu seisutõttu ära võetud. Nii, aga Rinken võtab otsuse tagasi ja ei ole sulu seisu. Ja värav ikkagi loeb. Värav ikkagi loeb, kuigi lipp oli püsti ja siin... Kiirelt tuleb pallipoiss juba tagasi. Ja kõik, siin Rinken annab lõpu vile. Paide 6, Kuressaare 2, me nägime 8 väravat. Esimene neist juba teisel minutil ja viimane 8.